Medden akk ssnen Vicky. Ḥaca nekkini. Ffɣen akk, ffɣen akk. Bubker d aneggaru iruḥ ɣer Fransa. Amek i yessaweḍ akka iruḥ ɣer Fransa? Ɛmer iruḥ d Aturk. Ah, wa dagi bṣaḥ. Nekkini mazal ttezzaɛ dagi kwerṭi. Ah, waqila d Mavic Gawri nekkini. Ad ǧǧabeɣ kra ṭrumbil. Ay, suffɣen syagini. Ad ǧǧabeɣ kra ṭrumbil, ad sen-ssiwleɣ sek. Isem-is akka tagi ḥeqqa d taṛumit. Jacqueline la blonde. Ay akka fell-am ttnadiɣ. Ad sen-ssiwleɣ. Oh là là, c'est un appel. Bonjour. Ruḥ ad terfed. Allahu akbar, ur ssineɣ ara lefransi. Bonjour, bonjour. Et c'est qui avec moi ? Présentez-vous, s'il vous plaît. Amek? Présenter, hein ? Ah, d'accord, d'accord. Je m'appelle, 19 ans. J'ai de l'âge. Troisième année lycée gestion. Et j'habite quartier rouge. Eh. Oh, c'est pas possible. Quartier rouge. Et vous êtes sauvage. Nekkini sauvage? Awa, tranquille, domestique. Rǧu ad kemmleɣ tura présentation. Ok, ok, vas-y. Nationalité, Ɛumar, ma quartier qqaren-iyi Ɛmimer. Eh, et toi? Mais vraiment incroyable. C'est quoi cette langue? Croyez-moi, tu es un nain. Ah, tizana. Wellah ar ttini siwa tura, ǧeɛleɣ ad tkacafa. Oui, oui, j'aime le tisane, j'aime. Surtout avec citron, naɛnaɛ, le vert. Oui, oui. Maintenant, Jacqueline, présente-toi. Toi, présente-toi. Oui. Oui, oui. Bon, je m'appelle Jacqueline. J'ai 18 ans. J'habite ici à Paris, exactement à Champs-Élysées. J'ai des yeux verts et des cheveux jaunes. Jaune et vert. Comme ma chambre. Oui, comme ma chambre. Bah ouais. Attends, je vais continuer. J'ai une grande maison. J'ai une voiture Ibiza. Enfin, papa, c'est un milliardaire. Ah! Un milliardaire. Ah, nekkini d argaz-im a Jack. Nekkini d argaz n Jacqueline, ma yebɣa Rebbi. Wallah, je t'aime direct. Lameɛna, Jacqueline, bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa. Est-ce que tu peux ad tceɛleḍ la cam? La cam, daya, daya. Est-ce que ton visage, c'est vrai, jaune et vert? Oui, oui, oui. Quoi, quoi? Ah, quoi, quoi, hein? Acuɣer ur tfehmeḍ ara ta cam? Eh, ta cam, ta cam, ta cam, oui. Oui, oui, bien sûr. Moi aussi, je veux te voir. Mais la réalité, je suis timide. Timide? Acu d akka timide dagi da? Ah, Allah ibarek, Allah ibarek. Allez, Jacqueline, allez, allumez, allumez votre cam. Allumez, Jacqueline. Oui. Oui, oui, Ɛmimer, attends. Ɛmimer! La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Yeɛni Rebbi sefhem-iyi-d tura ma d Jacqueline neɣ Ǧaɛfer. Ah bon, Ɛmimer, tu m'as brisé. Brisé? Eh, ya ṣṣifa n yizi. Aqamum-im a Ǧaɛfer, d aqamum n tixsi. Ma d anzaren-im, aḥeqq Rebbi a Ǧaɛfer, d aṭiṭuc lbisi. Mais pourquoi tu as tamaft, la barbe, pourquoi? Non, Ɛmimer, c'est pas une barbe, c'est un masque des points noirs. Des points noirs, ay udem peignoir. Eh, zamda lḥaǧa Jacqueline, ouverte, ouverte les oreilles, ouverte. Anɛam Fransa-inem, anɛam la Tour Eiffel-inem, anɛam Champs-Élysées-inem. Ad iḥrez Rebbi yessi-s taddart-iw, ad yessi-s tmurt-iw. Eh, bye bye Jacqueline, bye bye Ǧaɛfer, bye bye. Ruḥ, ruḥ, ruḥ ad tekkseḍ tamart-im, ruḥ ad tseṭṭleḍ, ruḥ. Fi laman. Ay copain! Tesɛiḍ yessi, yak? Iḥreq lemmal n baba-tsen i yemma-k. Rwaḥ!